Gebyar Hari Spektakuler kali ini bersama Sasana Budaya Tari Tayub Tradisional Madura lewat Putra Sakera bersama Ida Family. Ketiga, cahaya putih mulai terbangun daripada duanya, menghantarkan sang matahari terus menyinari di kawasan Cakong dan sekitarnya. Kali ini di kawasan Putra Sakera yang telah dikomandani langsung oleh Bapak Iyo dan wakil pimpinan itu dia, Bapak Matagi. Namun kali ini bersama Putra Sakera yang telah dihibur, karawitan yang telah terkenal kedisiplinannya itu dia, Indah Family. Kerja bareng bersama audio rental profesional, sound system, Semar Misem. Segala kenangan indah diabadikan. Itu dia, sorotan kamera Ramayana. Ana, ana, ana. Setelah sepanjang waktu kami terus berkarya, menebar senyum dengan sejuta rasa, maka segala puji terima kasih akan kami ucapkan untuk Bapak Ibu Sohibul Hajat yang telah sudi mengundang seluruh masyarakat Jangkong dan sekitarnya lewat Putra Sakera dan juga Indah Family. Akan kami haturkan tembang-tembang klasik Madura di Istana Putra Sakera tentunya. Segala momen indah kali ini akan kami sampaikan untuk Bapak Ibu Sohibul Hajat. Itu dia bersama Bapak Suhairi dan juga Nyonya Siani. Siani. Langkah demi langkah telah kami tempuh. Aksara hidup kembali kami rajut untuk mencapai rasa bahagia saat kali ini. Dan terus kami berdiri tegak di kawasan Jangkong dan sekitarnya bersama Indah Family dan juga seorang pimpinan, di mana kata pepatah mengatakan, di mana ada organisasi, di situlah ada seorang pimpinan. Siapakah pimpinan kami? Ahwiyani Segeribing. Serta melengkapi indahnya pagelaran kali ini, telah datang dari kota Madura untuk semua penggemar. Itu dia, Ning Anggun Iva Goyang Masola, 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 Masola. Janganlah kalian hanya bisa murung bermuram durja dengan mata membelalak mempesona, karena kami hadir untuk para penggemar semua. Akan berbisik manja seiring dan sejalan nadah-nadah gamelan yang telah dipadu dengan keelokan musik modern ini dari pelataran bumi tercinta Jangkong Margio dan juga bersama kemegahan kami panggung Tayub Indah Family akan kami berbisik manja bersama Angling Kusumo. Selamat pagi dan selamat bergoyang, goyang, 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 goyang. Iya. Senandung damai, senandung damai, lantunan tembang yang mengalun syahdu terdengar seantero jagat raya tentunya. Kali ini berbisik manja lewat Putra Sakera. Bapak Iyo Ayah Holis bersama wakil pimpinan atau wakil ketua, Bapak Mataki Bro. Indah Family si goyang masola terus menggelegar lewat lantunan suara Ning Ahoyani bersama Anggun yang telah dipancarkan Semar Besok. Suhairi, èkoca' ayana Firdaus, arowa si Yani, tantona rowa nyonyana. Mon sanontoka, sanonto kellar akarjo. Wa' sè sapolo, sapolo noro' bhungana. Suhairi lè', Suhairi wa' sè akarjo. Napè polè, Nyonya Siani, Nyonya Siani. Sè sapisan lè', bân Asruno, Nyonya Warsini. Samangkèn pon padâ tèbâ, pon padâ tèbâ. Tekka nangka, tekka nangka Indah Family. Indah Family. Èson Semar Mèso, èsyuting wa' Ramayana. Sè èkanèyat Siani, sanonto pon padâ ètekkanè. Rè-karè padâ senneng, sanonto mandhâr samporna. Rowa sè seppo lè', rowa sè seppo Bapa' Buri. Napè polè Ibu Samata katinggalan. Bapa' Tayo, todhughân Ibu Pusamba. Pon padâna rè matamoy, rè matamoy. Wa' sè molja, sè molja kalèbun arè. Mè' ta' ghentang. Ma' yadhu ra, ya. Ma' kok secara jârèya, ya? Ngarennyem mènnya' ressana engko' towan romana, rè. Mayu ghântèyan satèya engko' la, Mon abeddhâ' ta' ollè. Nyonya Siani, Lè', mè' nyalènger mesin pas ètorkoppaghi ka bâ'na. Oh, mon bâbinè' ta' ollè. Bâ, ta' ollè. Ma' ngangsor, ya. Bâ'na ma' neng è attas. Rè. Apana sè neng attas? Ma' engko' ko sè ngelbek dâri bâbâ ka attas, rè. Dhu, sonto' dâ' rabuèpon Buser. Kong-langkong jhughân Putra Ababil, Putra Larangan Lunggu Laris, Lunggu Laris. Ampon ampon dâpa', tor jhughân sè dâri Larangan Kerta, Larangan Barma ampon samè dâpa'. Dâri Kalimantan, dâri Bugis ampon samè rabu. Buh. Dâri Daya' napè? Duh, sè dâri Daya' ta' jhâu, ra, Ka'. Jhâu, ta' Sè dâri Daya' ta' akalambiyân, nè. Sè ongghuwân, Oma. Adâ', adâ' rèng juwâl kalambhi neng è Daya', ko. Bân nyambelli sapè, rè. Enjâ', embi'. Nyambelli embi'. Ra'-serra' ca'na, ya. Duh. Kèng bâdâ engko' sè èpènta'a ka bâ'na, Lè'. Apa? Saellana dâpa' dhâggi' dâpa' ka panggung tayub, engko' mènta'a sè aghâmbhâr bhisanna, iyâ. Sia. Bârâmma bhisanna? Bhisanna aghâmbhâr apa, ya? Atas mak, Lè'. Akacamata. Akacamata. Iyâ. Duh. Dhâddhi bâ'na mènta sè kacamata. Sè akacamata mon sè biru rowa kana kacamata kèya, bherri' duwâ'ân. Oh, mon sè jârèya? Mon sè mèra sèttong. È kemma nyonya siyâni, Lè'? Bâdâ è dâpor kèra korang, Ka'. Ma' èpara-kora. Nyamana èkoca' towan roma sè anu. Engko' ma' ghellâ' nèngalè ghellung-ghellung nyonyot, rowa dimma ta, yo? È dimma? Ghellung-ghellung mara ès dungdung dhiyâ. Iyâ. Iyâ. Ta' bunter ghellungnga, ta' bunter, jâ', Lè'. Pangapora, pangapora lan molan ator èatorraghi mongghu dâ' sè molja Bapa' Suhairi sè sabissan kalabân Asruno, sè ka'dimma èsaksè'è kalabân mastekana jangkong, itu dia, Bapa' kalèbun Arif Hidayatullah. Tor jhughân lomampaèpon sadhâjâ para la-bhâlâ ampon èsaksè'è kalabân bhâlâ santana karaton. Tor jhughân èrèt kèbâ. Bâh, jârèya bânnè, mon sè ngangghuy horden bânnè binèna. Bânnè horden nèka. Apa ma' dir-ghâlândir jârèya? Bulombul. Satèya ta' è kottha, ta' è dhisa, ta' iyâ, Lè'. Mon lambâ' mon ta' ka Songennep ta' nèng arè ollè nggalowing. Mon satèya. Mon satèya, Lè', nyonyana Asruno bân nyonyana Suhairi ètèngghâ'i lala' ghâgghâr. Dâri glowing. Lala'na potol. Iyâ, lala'na tadâ' sokola. Yu' jhughân è labâng mèsem binè', pangapora mongghu dâ' ibu kalèbun jhângkong. Dina tekka alè' nangko', jâ' alè' nangko', jâ'. Kèng la ta' ngako. Arowa pèra'. Sè ngodâ'ân dhâddhi bu kalèbun, ma' bâ'na ta' dhâddhi apa? Jâ' jârèya akuliyah nyala' jurusan ekonomi. Sè bâ'na. Sè bâ'na apa? Rampok. Kalabân sèttong ghedhing sè bhâdhi kaator, permintaan dâri Suhairi, karena berangkat dâri nol sampè' samangkèn tekka hajhât mapolong sadhâjâ la-bhâlâ, neng è labâng mèsem, tangèssa Suhairi, molaè kènè' tampè' dibâsa sampè' tekka hajhât mapolong sadhâjâ para la-bhâlâ. Suhairi nangès è dâlem atè ta' ètemmo orèng èkowa, sanaos Suhairi orèng ta' andi' samangkèn ampon tekka hajhât. Iyâ, 30 dhu jhâ' nowa apa mon la tangèssa Suhairi, ko. Manjheng-manjheng ma' ètemmo jhâ' towan roma, ollè ta' cambur ka kalèbunna, ko. Tekka'a kalèbun mon ta' akarjâ dhu ma' apa ma' ta' ambu. Suhairi samangkèn arassa. Ya Nato. Sanaos dhika, rèng ta' andi' Suhairi. Najjhâna ta' andi' è jâgâ sèyane. Anèko kalèbun, Lè', sè palèng ngodâ è Madhurâ. Duma' sakèng Suhairi dâri tarona. Èkabâlâ ka sotèng bân ko' jhâ' kalèbunna bherri' saèkeddhân, Lè'. Makompola sadhâjâ bhâlâ, najjhâna ta' andi' è jâgâ. Duma' sakèng dâri tarona la-bhâlâ. Ca'na bâdâ Kè Sahabi, bâdâ dimma, ta' iyâ? Arèya bâdâ dinna', Ka'. Bapak Tohani nèko. Ma' tao ra bâ'na anggun è dimma Bapak Tayo anggun. Arèya ngèrèm kèya, Ka'. Suhairi sèyane. Mama Firdaus pajhât orèng ta' andi'-andi'. Nurhawi, ca'na akarjâ'â bâdâ dimma, Nurhawi? Anèka lè' nompangè tèngka, Nurhawi. Samangkèn akarjâ sakèng dâri terrona. Arèya bâdâ atromo bân ahiyâ, Lè'. Anèka, Lè', rèng seppona Asrunoko bisanna tayo sampèyan ghi, Pa'. Iyâ. Arowa sè seppo samangkèn padâ long-polong Asruno. Kalèbunna maghi' ta' maso' ka grup bilâ karjâ'â, iyâ. Andi' karjâ tersalamet Zuhairi. Indah Family. Sanajjân siyani orèng ta' andi' tayo, andi' pottra kellar akarjâ, karjâ. Soghâ tor ghâghâ sèghek sadhâjâ santana karaton. Sat arè samangkèn ampon samè rabu anglèbâdhi labâng mèsem. Ghi ka'dinto Putra Sakera sabellun jhujhuk dâ' mandhâp agung èrèng kalabân Sanggar Tari Putri Indah Family. Padâ lè' èantosa, anèka lè' bâdâ Zuhairi. Sè èkakèjhung lè' nèka pon taon sè adâ', sanontodhi ka pon tekka hajhât Zuhairi. Antosaghi anèka ambâ'aghi penarina Lè' Indah Family. Mon èntara kalabâng mèsem ngonè ana' Zuhairi, nyonya Siyati. Antos, Lè'. Sè sapisan Asruno bân Zuhairi Asruno rèya. Waduh. Bilâ siyani Lè' Warsini. Karjâna Asruno nèka bân Putra Sakera, abisanan bân Putra Jurla. Ya. Sè èkarèkong, Lè', èkarèkong pon bâri' mola. Dimma ghiyâ, Dhi'? Mon karjâna, karjâna tako' ta' tekka. Cia. Alos. Punya gelem, kulè. Gaul kèya. Wuh. Pas ta' alakè atayo. Rogi. Ada. Rogai. Ambek, yo. Pajhâlânna sè raddhin ma' nètèr tolanèng. Anu kolèna. Palèmbâyâ Lè' Moltas Manjalin. Sapa orèng, adhu, sè ta' sennengnga bilâ ngabâs ma' pajhâlânna. Bâdâ karjâ, Lè', bâdâ karjâ, karjâ rajâ. Putra Sakera, Lè', ma' sè Yuk, Indah Family. Alos tor asrè. Nyonar akadhi bulân purnama tangghâl 15 nèka dâ' alam jhâghât, termasuk neng è kawasan Jangkong. Tor jhughân kaasrèyan tor kasoghâ'ân neng è Labâng Mèsem ta' ècokoppaghi neng è Labâng Mèsem, èterrossaghi dâ' Mandhâp Agung Pottra Sakèra sè ka'dimma anglèbâdhi tari asrèna Parabân Dhisa Bâto Kalèthak Tar-Centaran. Wa' Suhairi, Suhairi, Nyonya Siani. Bilâ Asrunu, wa' Asrunu, Nyonya Warsini. Mon sanonto, mon sanonto pon èkabbhuli. Sè èkanèyat, sè èkanèyat pon bâdâ kabbhi. Sè èkanèyat wa' Suhairi pon èkabbhuli. Wa' sè sapolo, sè sapolo pon bâdâ kabbhi. Sè sabisan, Lè', sè sabisan pon atong-rotong. Oh, ye! Sè akarajâ, sè akarajâ pon pas ontong. Jhâ' nandhâng malolo è bâbâ abâs. Ngabâs ana' bilâ pon rokon. Sè sapolo padâ apolong, padâ apolong. Ngabâs ana', ngabâs ana' bilâ pon rokon. Sè sapolo pastè ontong, pon pastè ontong. Sè sabisan, sè sabisan padâ ngodâna. Padâ ngodâna. Mon sanonto, mon sanonto wa' kalambhi bungo. Sennengnga ka, mon sennengnga ma' tadâ' padâ. Sè èkanèyat, èkanèyat pon tekka ongghu. Mon sanonto ka, mon sanonto pon padâ tèbâ. Sè èkanèyat, sè èkanèyat pon tekka ongghu. Sampèr lèrès bâdhèk Madhurâ. Kalambhi konèng. Bâdhèk Madhurâ, Lè'. Aghellung sarta akembhâng Tanjung, aghellung sokona. Salah satu kesenian yang dibekali oleh pemerintah, itu dia. Bersama Indah Family tetap tampil totalitas banget meskipun sang matahari terus menyengat di cakrawala sana. Biar Biarpun langit runtuh pada keping-keping, namun kesetiaan untuk menyaksikan indahnya pagelaran kali ini tetap semangat dengan penuh kebahagiaan. Terlihat dari bukit yang paling tinggi menjulang, sesuatu yang diinginkan pastilah sangat tercapai indah. Raddhin Konè'. Adhu, Raddhin Konè'. Raddhin Konè' salèrana. Adhu, pamè semma. Pamè semma cè' manissa. Alosan bân teppong sakonè'. Alos tèngka kulina. Andhâp asor. Goyang kanan, goyang kiri, senggol kanan, senggol kiri. Bagaikan sang bidadari yang selalu menari-nari di dinding-dinding tirai sutra keabadian. Jhâ' la nyala. Jhâ' la nyala. Jhâ' la nyala. Jhâ' la nyala. Jhâ' la nyala nèser, Lè'. Jhâ' la pola. Jhâ' la pola. Iyâ. Kabur. Ganjel, to'. Asik! Itulah Indah Family. Itulah semangat totalitas Indah Family. Dari dulu sampai sekarang ta' bisa ètabâng. Salah satu kesenian yang sangat bergengsi, itu dia Putra Sakira telah menghadirkan Indah Family. Indah Family, salah satu kesenian yang sudah terkenal kedisiplinannya. Namun kali ini Putra Sakira sudah besanan bersama Putra Jurla Arsuno Suhairi. Asruno. sè kacamata lagi. Ladhin, adu, pokokna bâdâ nona budina. Ma' kok sè ètowaè apa? Pokokna terrossaghi. Asruno rowa, Lè', mon è Mekkah. Mon è dinna'? Mon è Madinah, Arsuno. Oh. Jhâ' toro' asli. Asli lopot, ra. Asli lopot. Dimma bâ'na pendiri? Kaleggung bulâ. Ma' dâ'-dâjâna ka pasèsèr bulâ, mellèya jhâmo. Ta' pèra' mon Agung nyarè jhâmo. Suhairi ta' nangghung nèka karjâna. Putra Sakèra bân Putra Jurla èpatemmo ghârâ-ghârâ abhisan Asruno. Lilo, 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 lilo. Èlongnga Suhairi temmo 8 kilo. Enjâ' ras, ya. Aghâjâ' tè ajâ' osè mergem, osè ngamoghâ. Ka Ghunong Carong, ka Ghunong Papan sè bâdhi toron arowa Irfan. La ollè man, la ollè. Man jâ' enjâ'. Bâdâ karjâ nèka cè' rajâna. Karjâna èsabâ' è attas ghunong. Nèka bhisan dhâduwâ' cè' ngodâna. Samangkèn bhunga padâna sè èghâgghâri, emmas padâna ghunong. Wah. Ayo kalowar, Ri. Bâdâ karjâ. Iyâ, Lè'. Sè èkoca' Lè' karjâ rajâ. Iyâ. Mon karjâna anèko ma' ta' ghâ'-oghâ. Kobâsa sowarana sapa rèya, è? Mapolong sadhâjâ bhâlâ. Sanonto mapolong sadhâjâ bhâlâ, yang. Iyâ. Arèya sapa nyamana? Mara bâ'na karè. Nèka karjâ Putra Sakèra. Sapa katona mon Putra Sakèra? Sè abhâkalan rowa Muhammad Dudian Firdaus. Bân sapa? Bân bhâkalla rowa jhughân Wildiani. Putra Sakèra abhisan rowa bân Putra Jurla ta' iyâ. Bâdâ karjâ, Lè', è Jhângkong Lao'. Sè nyeppowè karjâ rowa Pa' Kalèbun Arif. Sapa polè? Kalèbun ngodâ, Lè', sarta ma' bicaksana. Suhaeri Asruno nèko pon atong-rontong. Sè abhisan Putra Sakèra bân Putra Jurla. Iyâ, ko. Ana' duwâ', sanos ghi' bâbâ kalangdhâr sampè' akakabinan. Iyâ. Abhisan nèko padâ ngodâna. Abhisan padâ ngodâna. Bâ'na ta' padâ bân biyasana, Lè'. Arapa? Duh, biyasana bâ'na kènè'. Satèya, satèya. Sajân kènè'. Iyâ, ma' pagghun ra bâ'na. Ca'na satèya Suhairi madâteng Indah Family, ta' iyâ? Iyâ, bân. Sèrina Indah Family, ca'na anyar tapè ghântheng, ca'na sapa, ta' iyâ? Buru tao. Sia, ma' kok sè dhâk-dhâk nyarè, yâ, sapa? Èkabâlâ'â, Gun, èkabâlâ'â, Gun. Nyamana, Gun? Marè, adhânjo, Gun, tolongè, Gun. Èkabâlâ'â, sèrina. Iyâ, sè la ta' anu. Bâ'na ta' tao ka sè anyar? Yo. Sia. Yo, engko' ta' tao. Aghânthengan bân bâ'na, èlongngaghi ta' merghângnga sè bâ'na, jâ. Ampora. Ca'na, Lè', sèrina Indah Family satèya. Jhâ' kabâlâ, jhâ' kabâlâ. Sèrina Indah Family ca'na ghântheng tapè kana', ca'na. Apana sè kana'? Omorra, maksodda orèng ngarowa kana', ca'na. Kènè' apa kana'? Bo iyâ, bilâ kana', iyâ pagghun kènè'. Oh iyâ, tapè bilâ kana' settèlanna bân kènè'. Iyâ, Ka'. Bilâ rajâ. Bilâ perrè' bân perrat, jhâ' ngakan jhuko' perro'. Oh iyâ, iyâ, Ka'. Sè akarjo sapa rèya? Suhairi. Binèna Suhairi sapa? Apa saebbor, Ka'? Sia. Ngandi' ebbor. Nyonyana Suhairi sapa? Siani. Siani. Ca'na Lembo'. Ana'na Siani sapa? Apa? Apa ana'na Siani sapa, sih? Ana'na Suhairi sapa nyamana sè abhâkalan satèya? Firdaus, Ka'. Firdaus. Ca'na Firdaus, ra ghi' kènè' nampo nangès, Lè', bilâ èberri'i main-mainan tayo, neng-enneng. Sia. Ih. Ma' tao bâ'na jhâ' Lembo' ghi' kènè'na, Bia. Tayo mbana jârowa, yâ. Bongko. Iyâ, tor-motoran, wa. Kan bâdâ. Eh, tayo, eh, tayo. Iyâ, bâ'na ta' èberri' sè mèra dhâggi'. Mon sè Firdaus Lembo' ghi' kènè'na nangès bânnè tor-motoran tayo. Apa? Mbana sè tayo. Bâ iyâ engko' ngèdhing, bu, ghânèka, Lè', sakèng pon pastèna dhika sèngko' jhângan Firdaus lako nangès, bilâ èberri' tayo neng-enneng. Iyâ, rowa tayo bânnè tor-motoran, imbhân embana nyama tayo. Dhâddhi embana Firdaus? Iyâ, tayo. Tayo. Bâ'na mè' èterkem bân tayo. Iyâ, nyamaè tayo sè nganyamaè Rangga. Sia. Rangga, Lembo' ka tadâ' nyaman jhâman Rangga sè tayo. Sia. Sèra ghântheng orèng, Ka'. Bâ'na tao ka ghellâ'? Yo. Karèt bânnya' è lengngenna, wa. Jârèya, jârèya tako' mè' ngaloso. Ta' langkong dhu Suhairi, jhâ' noro' kèmo'na è adâ', rè. Kaadâ'ân. Kala otal Suhairi kabisana, ko. Arapa, arapa? Bisanna dompet dâ' cara tas, ko, sè. Sè Suhairi, yâ. Sandalla sampè' paong. Duh. Ano rèya lakar, kèng sènga' dhâggi', yâ. Bo sènga' dhâggi'. Suhairi ta' nyambi tas, yâ. Adâ' nyamana orèng sabbhâr. Iyâ, yâ orèng sabbhâr jârèya Suhairi. Ngènyem pèra'. Mèsem, iyâ. Sè è dâpor, "Ri, tamoy bânnya', Ri, jhuko' korang." Mèsem. Mèsem. Iyâ. Nyamana sè tamoy yâ pagghun lapar, dâ' jhuko'na jâ' bhendhâi mèsem. Lapar nangko' bân bâ'na, iyâ pagghun kerrèng cara rèya. Jâ' bhendhâi mèsem. La, Suhairi, "Ri, mayu' bâjâ, Ri, Ri, mèsem, èra." Iyâ, mèsem ngala' pèssè, la, sè nga' ta' siyâni, jhâlân, jhâlân. Ta' siyâni. Kun. Dhâddhi Suhairi alako bânnya' ollèna, maèn-maènanna ana'na bâdâ motor tayo, bagus. Bânnè motor, Kos, yâ. Embana. Tao. Mattowana Suhairi rowa tayo. Engko' èbâliyâ tomo ghellâ' sè noju tao engko'. Ma' kalowar èbuwân Suhairi. Totorraghi, sè nabbhu bâri' orèng sè aberri' èbuwân, sè ta' aberri' 100. Iyâ. Totorraghi sè temmo apa dinna'. Dânjâri, dânjâri, mare bulâ nari. Dento, dento. Iyâ, dânjâri. Ma' èbuwân èperghem ko' sè ta' kerbecca bân, duh. Andi' mastekana bhung, kasello'. Ta' ngènjhâm ka kalèbunna sakalè, pokokna. Ma' laju ta' andi' èkeddheng sakalè. Ma' ambu ngènjhâm arèya, Bos, sabbhur. Majhâlân aèng ro ka Juruwân, Ka', ka Jhângkong, ka Tang-Bhâtang. Mon nèmor. Mon bârâ' ma' mèkkèrè mellèya sè la nadâ è attas. Oh iyâ, aèng ojhân. Ayo, Ri. Duh, Ka'. Bâ'na ngambâ' tamoy, jhâ' ngambâ' neng èdhâ'-ghedhâ', nari, ma' osa jasa. Ghedhâ' apa, Yan? Adâ' dhiyâ, Yan, dhiyâ, Yan. Iyâ, nah. Jhâ' dâ'-ngadâ', sih. Ayo. Alhamdulillah, ollè 1000. Mon buwi bengko sapa berri' ollè? Iyâ, sapa berri'? Alhamdulillah, sè laèn bâjâri, sè laèn bâjâri, ma' ta' èterkem tekka' towan roma. Bâjâri sè laèn. Enjâ', arèya makalowar ratosan, Yan. Sè andi' kèya. Bâjâ nowa. Alhamdulillah, kalangkong, Ri, mandhâr bânnya' salamet. 1000 kèya, ya? Iyâ, iyâ, Ri, ta' 51. Iyâ, ra nyamana. Oh, iyâ, enjâ' padâ, ya, 50. 50.000. Pagghun essa, 50 essa, 1000 essa. Padâ essa. Iyâ. Kèng sènga' bâdâ sè laèn. Enjâ', Pak. Bagus, dâduwâ' kabbhi. Bagus. Kolè' sènga' loppaè, mon ngèjhung ta' ètebbhuwi, la jhubâ nyamana sowarana. Bilâ ta' ètebbhuwi, ta' bisa, yâ. Yu', aghilirâ Arsuno dâ' enjâ' karè, Arsuno dâ' enjâ' karè, yu'. Bo' antos ghâllu, yâ. Marèna Suhairi bâdâ Siani, ghân sè aghâbây Firdaus kan kaduwâ'ân. Ambu ra. Jhâ' nowa. Dhâddhi Firdaus aghâbây kaduwâ'ân. Bo' jhâ' nowa kadhibi'ân dhâddhiyâ bârâyân. Adâ' nancur, yâ. Iyâ, ghu ma' tao bâ'na sè aghâbây kèya. Sè aghâbây kèya. Aghâbây kèya tang andi' rajâ la sarèya anu lèna, Ka'. Firdaus kèya? Hah? Firdaus. Bânnè laèn. Oh. Nè, Siani, bâ kadâ'ân, Na'. Dhu, ayo', Na', kadâ'ân, Na'. Dhu, ma' long-kalong ngaotal katowa'an ko sè marèna bulân, nè. Bo' jhâ' nowa jhâman no. Alhamdulillah. Tandhâ' pabâdâ lo-malona alako sèyang malem. Arapa? Ta' kellar mellè kalambhi sè dâng-ghârâdhing. Tuan rumah. Mon sè tuan rumah, Ka'. Adhu, akalèntèr, Lè', akalèntèr. Ma' kalong bân kalambhi sè ta' ghâlèdhèr, jhâ' obu'na ghâlèdhèr kabbhi bân bisanna. Nèrwè sè ahuyani sè bâ'âri. Ngangguy fir kosen. Dhu, Ka'. Alhamdulillah, ma' padâ kèya bân, adhu, biru ngodâi. Biru ngodâi. Solbu'na èbâghi. 21.000. 21 nomerra ka Kaper, yâ, Lè'. Dhâggi'ân mon mellèya nomer ka Kaper bellè. Mè' ètangkep bân kalèbun arè. Ma' ètangkep jhâ' rèng pèssèna dhibi' sè èkabelli. Dilarang. Ma' ta' la ca'na sè mellèya. Iyâ, ongghu tapè. Bo. Marè sè Siani, Ka'. Arsuno karè bân Marsini. Warsini. Warsini. Iyâ. Yu', no, dâ' enjâ', no, dhu ma' padâ bâdâ nèna sabisan. Oh, iyâ, la, Ka'. Dhâggi' bâ'na bilâ èberri' pencung Suhairi ollè panas kaberri' 100 kèla dina sakalè. Cor-ancoran laju sakalè, mayu. Ko' ta' kosè peggel yâ, bâ'na berri' 100. Haram yâ, ongghuwân. Yâ, ma' peggel la jhâ' la èberri' pèssè. Alhamdulillah, ma' kalowar sè mèra bârâ'. Mèra bârâ', bârâmma? Mèra ta' patè mèra. Mèra ta' patè mèra. Bâk makonèng 5.000. Biyasana ghellâ' mon 1.000, abunto' 50. 50. Dhâddhi mon 5.000, pagghun 5.000 nyarocot. Nyarocot, iyâ. Iyâ. Saghâmi' 30, 40. Ah, 35, 40. 45, 50, nomerra bâu. Nomerra bâu. Nomerra bâu, sè mellèya nomer dhâggi', nomerra bâu bellè 50. Sè anggun, ngala' tèngka kèya sè anggun. Jhâ' caca'an, ponakan, ponakan, temmo dhâggi' biyâ. Sèttong. Ma' engko' sè ta-mènta'a. Jhâ' majâdhi'na dhibi'. Tung, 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 ta' tung. Ca'na nawa. Iyâ. Iyâ. Iyâ, carè mèkè yâ, pagendhânganna, iyâ. Torè, ta' ètemmo anu, ding ko' sapa? Sal bitonganna. Warsini kaadâ'. Arèya sè koca' maso' ka jamanna ollè. Bârâmma? Mon na'-kana' ngodâ satèya arèya, obu'na èbondhing èpaloros. Sè satèya. Sè Warsini bân sè Siani bâ'na èpapalèker. Padâna standarna sè bâ'na. Iyâ, kril. Bânnè angkril, kril. Alhamdulillah, tekka' salam bârâ' polowanna sakalè. Nèka bâdâ è dâlem jârèya. Arèya sè èkoca' korbiyân bunto'na tèkos, Lè'. Bârâmma ngoca' dâri adâ' rajâ ka budi kènè' nyarèccèt. Tadâ' rajâna ongghu, jârèya. 8.000 sudah dikeluarkan bersama Bank Republik Indonesia Merdeka Raya. Diterima dengan lapang hati lewat Nyonya Warsini. Kali ini disyuting atau diliput bersama Ramayana Record dan juga sound system Semar Mesem diabadikan bersama Ramayana. Kembali lagi ke Indah Family kali ini diawali dengan sebuah gending Ayat Talu. Oh, pokoknya siapa kelupa jârèya, apa yang ngabri 50. Mari kolè kena. Wah. Tos parèng saèlang dhâggi'. Mon anèka, Lè'. Jhâ' war-lowar anganga mon ngèjhung angèn santai. Èberri' 50. Dhâggi' kennyang, kennyang ta' akan nasè' lebbuy angèn, Mbok. Nah. Totowèng ro kan ngakan angèn. Suhairi Nyonya Siani sè molja. Ajhâr jhâjhâr nèko bân bisanna. Iyâ, Suhairi. Abisan kalabân Asruno, Nyonya Siani kalabân Warsini. Kabur. Sabisan labân Asruno, Nyonya Warsini. Abisan padâ ngodâna, ngodâna. Sè sabisan lè' padâ ngodâna. Sè seppo nèko Bapak Tayo. Buwâna nèko pon padâ ongghâ. Anèko Ustad Buwani, lè', anèko jhughân bagus. Anèko rèng seppona Asruno Yanto. Niyah manèko pon padâ ngèrbet nyonyana. Anèko niyah ma Bapak Tayo jhughân rèng seppona Asruno. Anèko ajhâdhi kaulâ. Nèko ana' jhughân sè seppo nyonya Rika. Nyonyana Suro nèko pon padâ ngèrèng. Sakalangkong pangèstona bhungana ma' tadâ' padâ. Anèko putri-putrina Putra Sakèra, tapè polè ghânèko nyonyana Pangèran Bâtes majârâna tèngka kowa mabâlâ Indah Family saarowa. Suhairi samangkèn arassa sè èkanèyat pon padâ tekka Siani. Sinawar busana. Tapè polè ghânèko bâdâ ayana Ridho, mamana Ridho mabâlâ Indah Family. Nèko niyah ma pon padâ ngèrèng. Bapak Tayo jhughân pon ngèrèng. Anèko bâdâ Nè' Sari, napè polè nèko bâdâ Wiyanto. Rowa Ahmad dâri Juruan Dâjâ. Anèko bâdâ Wiyanto majârâna sè ta' nyèksa nèko. Satengnga lusin. Ah, iyâ. Anèko bâdâ Ahya, napè polè anèko, Lè'? Bâdâ Ustad Buwani Wiyanto majârâna sè ta' nyèksa satengnga lusin. Bilâ soro ayana Ido. Majârâna Indah Family. Majârâna Indah Family. Suhairi. Anèko jhughân bâdâ Wiyanto majârâna gelandang sè ghântheng sè ta' nyèksa satengnga lusin alias nembighi. Abisan bân Ahmad. Sari, Lè', majârâna Asson. Nèko madâni calon karjâ. Jhughân Bapak Kalèbun Arif majârâna kerating deng. Ma' kerating deng, kerating deng. Nèko Masna majârâna Yanto nèko dâduwâ, Lè'. Ari ya putrina. Sè Asruno majârâna Yanto nèko 10 bighi. Anèko putrina Putra Sakèra nyonyana Nehru, Lè'. Majârâna sè ta' nyèksa bâliyân tèngka nèko saarè. Nèko Mesju labân Wardi ayana Eka sè ini. Nèko Osari akarjâ tangghâl saghâbây buhan sè Abu Nawas. Anèko Haji Masno to mabâliyâ tèngka marè akarjâ. Napè polè putrina putra sakèra anèko lè. Oh, besar. Nèko Surah bâlâ bân Samsuri, Wiyanto sè akarjâ. Anèko Pa' Kalèbun Arif nyeppowè kaluwarga Arsana. Napè polè anèko lè. Bâdâ buhan dhukonna orèng potong, oh. Nèko Dimas Noto Kaisa Awi mabâli tèngka. Nèko Muammar mabâli tèngka. Darsono. Nèko Dimas Noto Johuri, Kaisa Awi bâdâ è panggung. Napè polè anèko bâdâ? Dâmma ta' nèngalè Matsuni bân Atro. Suhairi tuan rumana. Bilâ sèyani èkoca' nyonyana. Sumatro apa ma' tadâ' montok, Abisan Arwa bân Asruno. Warsini èkoca' mamana Wiwis. Kalèbun Arif. Bilâ Darsono bojho loro, Sumatro ta' katèngghâlân. Anèko bâdâ Matsuni, lè. Anèko Haji Masnoto, lè. Arwa Ka' Nabi, jhughân Kaisa Awi. Arwa Wiyanto nyombhângnga gelandang satengnga lusi. Bilâ Wiyanto, lè, nyombhângnga ma' satengnga lusin. Gelandang sè palèng ghântheng. Gelandang sè palèng soghâ'. Napè polè, wa' bâdâ Ka' Ahya, Ka' Eno, Ka' Busa Rita katèngghâlân nè'mabi. Nèko Ahmad bisan Wiyanto, bilâ Ahmad dâri juruwân dâjâ. Bilâ Irsono, ayana Dia, Aan Mama Dia. Majalana dâri kaadâ' ka budi. Wa' Papina Ratu Misrama, majalana Indah Family. Arwa bâdâ Ka' Sahmabi jhughân dâri Mina Tiga. Biyuna dâ' emma ma' tadâ' ngontop. Nèko Imam labân Nyonya Mas Dule. Sadheng mabâliyâ tèngka. Majârâna tandhâ dâduwâ'. Napè polè dâri Suro Pangèran Betes majârâna najâgâna. Jhâ' sebbhut, jhâ' sebbhut. Suro jhâ' sebbhut, jârèya moso, moso bân ko' jhâ' sebbhut jârèya. Andi' bâlin la kata'an. Oh, iyâ, mabâliyâ Indah Family, jhâ' Napè polè Mesrama Papina Ratu majârâna najâgâna. Lah. Nyonar ko sè. Nèko tohana ngèrèm 3.000 ka atè. Anèko di lao' lè, polonganna jago jalan bâdâ Adi, bâdâ Marzuki. Napè polè Busa Ri Putra Tunggal, anèko jhughân bâdâ. Layang Sito. Nèko Nabi Nyonya Nyaton, lè. Apolong bân Nia, Nyonya Saponi. Surah bân nèko calon karjo Osdari. Tangghâl 9. Ghânèko bâdâ Margu apolong bân Muhlis, lè. Rowa Tirno, bâdâ Ahmad Bisana Wiyanto, bilâ Ahmad calon karya Haji Mas Noto. Nèko Muhammad labân Mas Dari, Enok sè ajhâjhuluk Cikaos. Nèko Biuna Jepuri, pon padâ bâdâ è panggung sè ini tobat. Bilâ apel nè roma jârâna ongkossa sè ta' nyèksa samalem saarè. Nèko Sanoto Mukhlis pon padâ mangghâ. Lè, Asik. Asik. Seni, bâ'na mau beli apa nih? Arowa Mukhlis ka Zaini padâ amolong. Wiyanto Layang Gumitir. Tapè polè tarètan Sugeng Sanonto padâ modâ sanoto. Along-polong ka biyuna, Osri sè calon Indah Family. Arowa ka Rina, Wa' Irno pon padâ modâ. Bilâ matagi, iyâ èkoca' putra sakè' Goyang Mas Sola. Along-polong, along-polong, bângèt bhungana. Selesai sudah, habis sudah kebahagiaan, namun mengalir deras sampai titik 400 nanti, ya. Bersama Putra Sakera. Yuk, kita lanjut kembali acara pagelaran yang sangat perdana pada hari ini, tentunya menuju ke deretan nomor 1 ke sebelah barat. Sarè polè Kak Dul Gani, Yeni Mina. Gani sè dâri Pon Setia Hati Puser Alam. Wa' lakè. Selamat datang. Mon Sanonto. Or juga Putra Jurla sederetan dari Misan Janur Kuning. Sakalangkong, sakalangkong. Tidak ketinggalan sembah nuwun terima kasih untuk Nak Sokaso yang telah hadir. Dan juga Jago Jalan. Suhairi, Madang. Jengkal Saomor. Putra Ababil Buser. Putra Larangan Abu Hasan, bro. Kompak Semi Pantai, bro. Panas dingin. Dan juga tidak, oh, Taman Indah. Tidak ketinggalan bersama Mina Jigo. Jengker Sakti Putra Jurdai. Ale Mina, jhughân Yeni, sarta Buser Alam. Wah, arapa'a matako akarjâ bilâ tamoy padâ kompak jârèya.